Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin Muhammadin nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman wa raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Yang long tua hormati ban mandum sidang semayang maghrib, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah kaum muslimin rahimakumullah. Kajian perdana adanya Pak Melawaro yang bahagianya berbicara tentang nasib luhuh amalan yang akan terus mengalir manfaat ke getanya setelah getanya mati. Hotelung pegah nasib luhuh amalan yang akan terus mengalir manfaat kepada seluruh orang beriman oleh orang berimannya mati. Terbayang segar dalam ingatan tanya, sering terdengar oleh kitanya hadis Nabi bahawa idza mata ibnu adam fanqati'a amalu ila min salah. Mati telah seluruh anak Adam, putus segala amalan kecuali 3. Leher macam amalan yang akan terus mengalir setelah tanya mati. Sedang yang lu sampaikan ilmu tanya 10 apa? 10 amalan yang akan terus mengalir kepada seluruh orang yang beriman setelah kematian orang beriman tersebut. Seakan-akan dilapih tergambar dalam fikiran antara konteks hadis yang sabah pegah leher, yang sabah pegah yang 40. Seakan-akan kan terjadi kontradiktif. Sang-sang kalau lagi mupa leher dengan 40. Itu sebetulnya bukan demikian. Menyentume atau nak dengar tiga-tiga leher buah amalan yang akan dili manfaat le tanya mati. Kemudian lung pegah di lung malam yang 10 buah amalan. Sebetulnya antara leher dan 10-nya hana mupa. Yang perlu lung sampaikan poin yang pertama sekali adalah kapan-kapan perlu baca pak kitab, buku yang kita Arab atau kita Jawa atau mungkin buku terjemahan. Kapan-kapan disebutkan sebuah sabda Rasulullah, hadis umpama, lalu di situ tertera lafaz bilangan. Dalam hadisnya nak kata-kata bilangan, contoh sab'atun yudhilluhumullah fi dhillil arsy yauma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 golongan manusia yang akan diberi naungan oleh Allah di akhirat kelak, di mana pada hari itu tidak ada tempat bernaung. Nak kata-kata 7 buah. Apabila merumpak dalam hadis atau dalam matan kitab nak pegah bahasa boh kali nak leh nak yang pegah pet, contoh umpama nak boh golongan yang didudukan di syurga, fahamilah bahawa kata-kata bilangan yang terdapat dalam konteks hadis menurut
yang disampaikan oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti, al-adad la mafhuman laha. Bilangan itu tidak memiliki mafhum. Jumlah yang tertera dalam hadis itu tidaklah memberi batasan, sehingga menyebutkan 7 buah kelompok manusia yang akan genaung di urau duda, sehingga terbatas 7, sehingga disebutlah satu persatu. Sehingga betul pernah tak fikir menyuhanai damang lam salah tabah daripada 7 kakak urau-urau hana 4 deng. Baik menang cara fikir. Bukan demikian maksudnya. Sehingga karena sedikitnya ilmu alat bantu, karena sajan kitanya dithal ilmu alat bantu untuk mufhum agama, terkadang menimbulkan kesalahpahaman dalam memahami hadis. Lagi hadis leheboh perkara atau leheboh amalan yang akan ilih manfaat dan mati, sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, anak yang soleh. Ya perti-perti urang mandul susah akan tu anak-anak juga. Jika membatasi makna yang disebut hadis menotol waldun soleh yad'u lahu, anak soleh yang berdoa kepada syekh. Sedekah jariah, sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat. Hinan hanaidu doa kaum muslimin. Sedekah jariah, doa anak yang soleh, ilmu yang ada pernah juga. Cuman 4 fungsi sama dia yang menantunya. 4 fungsi doa khatib pada Jumaat, Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat. Fungsi kamu doa dia orang mati dan perlu jenazah ke Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Malah tak melakek ke orang yang kahalali yang hana taduri wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Depan punci dah cau orang yang lebih awal iman pak kamu yang mudah tahu bidan. Menyomenan tak pegah ungkapan kata le lang hadis buno. Ciploh yang lu pegah tanya menancit dalam ungkapan-ungkapan bilangan yang na dalam hadis itu dinamakan dengan hasar idhafi. Hasar idhafi disebutkan dalam kajian ilmu bayan, dalam ilmu teritorika, ilmu yang menjadi alat pelengkap tafsir Quran dan hadis, yang bernama hasar idhafi. Gedoleh dalam kitab Syarah Al-Mahalli juz 2 dalam bab zakat. Ketika Pak Sabaurah Nabi dikirim utusan punanggero Yaman. Utusan Nabi itu bernama Mu'ad bin Jabal. Ba'atha sallallahu alaihi wasallam Mu'ad ila Yaman. Nabi diujar Mu'ad ke dia Yaman untuk yakcok zakat. Orang yang ditugaskan untuk yakcok zakat ke sa'i ke Nabi bak Mu'ad, ya Mu'ad, hai Mu'ad, waktu dohra nak kedai Yaman la takhud baik necok biji-bijian dari mereka yang kena jaket, melainkan 4 macam korma, anggur, gandum atau kismis. Padik hana ucap puka bangkah hana ucap padik padik hana ada jaket hana ubu tema ke poin Nabi ucap put. Karena Nabi netepu bahawa makanan pokok yang naik negara Yaman, yang iddikhar, yang bisa disimpan lama bak watenya, wate Nabi kenyan itu put, maka diucap put. Sehingga ada kata bak watenya hinan nak pula pade, sungguh tamah dari Nabi gelimang ke apa? Sehingga wate kenput tidak membatasi biji-bijian yang kena jaga tok put, hana lebih put. Tidak seperti itu. Cuma kenput karena gedepul Nabi bahawa makan biji-bijian yang dijadikan makanan pokok dan iddikhar disimpan lama tidak busuk itu put bak watenya. Sehingga terjadi di Yaman sahabat ketika orangnya karena yang lebih banyak sungguh kena mencit. Maka kata-kata Nabi jangan kau ambil kecuali dari 4 bukan memberi batasan yang kena cuma put. Nyokenyo akibat gara-gara rancun memahami hana mufhum makna hasar idhafi dan ilmu-ilmu alat bantu lain, sehingga anak orang yang pegah putam doa teman punat truk putam doa guling mati. Karena ikutnya aku fikir memadang dengan ilmu yang bermanfaat, anak yang soleh. Timbul masalah anak yang soleh. Nah orang kan anak ke soleh cucuk ke? Cucuk ke saleh pakai anak ke anak saleh, anak guru mabuk. Kebetulan anak si mabuk malam dia ajuk apa siapa. Ibu doa dia cucuk, mah nanti.
hati memang negara hati horok yang pertama sedangkan ke mana waldan saleh yad'u lahu anak yang saleh monyo cucu sultan keun monyo anak waladun budah Nabiullah Ibrahim ba promo Hajar dia ba anak na Ismail unanggro Mekah ba watenyan golomna mon golomna makanan pokok nicok oleh Nabiullah Ibrahim neba anak dalam perumah gede waktu ketika ngekema Allah katanya li Hajar punya Allah ya ayu peduk kamu kena pakai mana katanya karena tempat yang dijadikan sempat hijrah Ismail dan ibunya tempat yang hanai dan tidak ada makanan pokok yang tumbuh artinya biji-bijian. Allah menghikayatkan kisah tersebut dalam Al-Quran surat nomor 14 surah Ibrahim ke Nabiullah Ibrahim Rabbi wada'tu ahli biwadin ghaira zar'in Tuhanku aku meletakkan anak isteriku pada sebuah lembah yang mana padanya tidak ada biji-bijian liqimus salat supaya mereka mendirikan solat maka budak Nabiullah Ibrahim naga tahu dua go kan maka tinggal hurau lahirlah dari generasi konteks kegemawa kekul Nabiullah Ibrahim bukan Rabbana wa ba'ats fihim rasulan minhum yatslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah innaka antal azizul hakim ya Allah Tuhan kami utuslah seorang rasul dari anak cucuku dari anak cucu Ismail ni kalau keturunan lun anak-anak Ismail dia pelahir rasul di tengah-tengah mereka ternyata ratusan tahun akan datang kepelahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anak keturunan daripada Nabiullah Ibrahim yang kehadiran Rasulullah secara syariat buah dari doa Nabiullah Ibrahim. Lantas apakah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kemudian maka diabadikan nama Nabiullah Ibrahim dalam sembahyang. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Pun nabi lain hana, Nabi Nuh na, Nabi Musa na. Kenapa mesti disebutkan pun nama Nabiullah Ibrahim? Karena kehadiran Rasulullah termasuk secara sebab syar'i dengan berkat doa Nabiullah Ibrahim enggak perlu Ismail kena. Maka posisi Rasulullah cucu dari Nabiullah Ibrahim dan dia adalah merupakan buah daripada doa yang mustajab daripada doa Nabiullah Ibrahim. Artinya buta dalam memahami konteks hadis mana harus cermat. Maka ulang 10 buah amalan yang akan dilih manfaat setelah kematian seorang yang beriman. Maka kata-kata 10 bukan membatasi sebagaimana kata-kata lepet dan macam sebagainya dalam konteks hadis tidak bermakna membatasi kepegahnya tajam, tetapi lelong, tetapi yang disebut dalam hadisnya 10 yang disebutlah hadis lain mungkin hadis-hadis lain yang disebut lebih banyak. Ini poin yang pertama yang perlu dicatat. Wa an Abi Hurairah datang sebuah kabar yang sahih dari riwayat Abu Hurairah. Abu Hurairahnya sahabat Nabi yang cukup terkenal. Nama asli beliau dipersengketakan oleh para ulama. Sonan asli konya Abu Hurairah sebagaimana maklum matunan Abu, Abi, Aba, Ummu itu bukan nama asli. Itu namanya kunyah dalam bahasa Arab. Nama asli beliau adalah Abdurrahman bin Sakhar. Di atas pendapat yang paling kuat dari 30 pendapat. Dalam Hasyiah Syanwani ala Mukhtasar Ibni Abi Jamarah dipaparkan di sana disebutkan bahawa 90 buah pendapat ulama tentang siapa nama asli beliau. Yang paling kong dari 90 itulah pendapat yang mengatakan Abdurrahman bin Sakhar nama asli beliau. Datang sebuah kabar daripada Abu Hurairah. Beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi. Sebahagian kecil dari antara sekian banyak amalan-amalan yang akan terus terhubung kepada orang yang beriman berupa amal kebajikannya yang dia buat di dunia setelah kematiannya. Oleh kita yang mati akan dacok manfaat. Di antara sekian dia disebutkanlah beberapa menyuhino 10 buah. Yang pertama
ilman nasyarahu, ilmu yang kita syiarkan yang akan terus mengalir manfaat ke kitanya setelah kitanya mati. Kiban makna mengalir. Kiban makna mengalir. Makna mengalir adalah seakan-akan tanya mantang udip dan ikut mengerjakan. Jadi makna mengalir, makna terhubung kepada kitanya, tanya hanali tapubut, buatnya hanaruh kitanya oleh yang pubut agak. Tetapi sang-sang tanya mantang udip dan ikut pubut, nyambal merupa fahalah. Yang pertama adalah ilman nasyarahu, ilmu agama yang kita syiarkan di tengah-tengah kehidupan bermasyarakat, bainan nas. Kiban jalan binahwi naqal wa ifta wa ta'lif. Kiban jalan kita syiarkan ilmu, wadagekeun ilmu. Jadi dalam hadis heboh je, heboh amalan ya ili tanya mati, ilmu yang bermanfaat, ilmu agama yang bermanfaat, anak yang soleh dan sedekah jariah. Wadagekeun ilmu, terkadang urang le salah faham no. Wadagekeun ilmu yang bermanfaat, yang tasyiarkan, yang icok manfaat legop, itu tengok dia menuju selepi nyo tengku rano. Nyo amal kebaikan yang hanya dilakukan oleh tengku. Pakat karena yang mampu mensyiarkan ilmu hanya tengku menampoi dia. Sehingga itanya tang-tang nyoranan hanya tamang. Monyo itanya bagian orang awam, orang biasa yang kan tengku tang nyoranan hana rupa jetah itanya. Karena wadakeun ilman nasyaru, ilmu yang kita syiarkan, tergambar tanya meceh yang dimaksud dengan ilmu syiar mengajar. Munan terbatas pikiran kita. Padahal yang dimaksud dengan ilmu yang kita syiarkan bainan nas, binahwi naqal, boleh tanya naqal, ifta baik tanya tukang fatwa, wa ta'lif je tanya tukang tulis kan tukang temebut, atau tanya tukang ajarkan, termasuk yang paling ubud gok beut tanya belau kita. Gok beut. Nana dayah lah kampung. Iwo, anak orang fakir, anak orang miskin. Ipegah halungnya kaik lah imang, boleh kita mahali. Ada orang gurasin, tinggal pada mau bantuan. Orang syik, ura-ura, hana kemudahan. Dia nak mudah rezeki. Iji kena jabut. Yang but katanya iji but. Tapi hanase iji but menyokang atas tanya belau. Long belau dekat. Hana pulung belau. Bedah iji but. Maka terjadilah but semua but. Ngan karena atas tanya je. Di kampung nak balik siapa? Nak balik. Cuma but semua but hanase kerana hana lampu lah. Bedah tanya hana pulung pasang lampu. Bang gara-gara terpasang lampu, hasillah but semua but. Mulailah tengku ke semua but, mulai ni umi kaya but. Kudikan tanya orang mati, terus malaikat ke jumpa ironi ilmu yang bermanfaat, yang nasihat. Katanya dengan malaikat, tapi lah hana semua but. Kan ada semua betnya. Ilmu yang engkau syiarkan kan melalui jalan semua but. Kibancit, gak semua but. Tapi ngan buah daripada pikiran ron, ngan harta ron, ngan usaha ron. Karena di akhirat kelak, gedelih dalam Ihya Ulumuddin juzuk 1 karangan Imam Ghazali. Menyo dalam kitab Melayu dalam Matla'ul Badrin. Di akhirat tinggal li Allah Ta'ala giyumita sekecil apapun amalan untuk je ketebak kepada orang dalam syurga. Allah lebih mengedepankan kasih sayang daripada azab. Yang baik je getuk salah tanya getuk bila giyumita agak-agak ile kau lagi tanya. Ya maklum memang dia makhluk. Di naraya God menyona ada bro bio yang dia tayang bro. Yang God tak ada daru. Di uro terlekai pinjam Honda IB tapi surau IB nyaya IB kau berat dengar tu. Yang tidur ni pergi buka abang-abang nak dengar tu. Yang memang menang kita yang manusia. Li Allah tidak seperti itu. Sehingga li Allah Ta'ala keperintahkan malaikat cimita kebaikan jih pun apa tu dalam syurga. Hingga Allah keperintahkan tayang jih nak munajat apa hana. Rumah ulama nak teruk hana cit. Watai khauri rumah ulama nak ketilma kuih nak dejak hana cit. Watai merumpak umah jarau nak umah jarau hana cit. Paju bu siapa meja makan dengan ulama nak hana cit. Tanya duduk ke tanya nan sama nan dengan ulama hana asyik.
Pernah bersedekah kepada ulama? Hana cik. Oleh gemita mandum hana, Allah berfirman, masukkan dia ke syurga. Oleh gemita hana, ditanya musabotan, perintahkan masukkan dia ke syurga. Sehingga daripada malaikat ditanya, ya Allah, dumpu kalau gemita musaputan ke pun pertama dalam syurga. Kecuali lidah mitan nak tipu. Nyo lidah mitan tiputan tapi pertama dalam syurga. Maka Allah berfirman, nah tipu putar dia pernah memberikan kepada orang lain memberikan kepada orang lain. Konjok langsung ijo ke gop ia hana tujuan jo ke syiar agama hana ijo ke gop igopnya memang tengah butuh ke syiar agama ijo ligop ijo atraji ijo karena mutawak ketuk babak ke bahu masa potalo itu apa so mandum nak surga ke BO mencilit BO mukumat ni bayang menyojok langsung gebayang andai kata ikut ambil andil langsung. Maka sekecil apapun lah kebaikan peruh dah. Umat lu hana mampu rekno. Apapun bentuknya dalam kebaikan, catat nama anda di sana. Peruh dah. Segar dalam ingatan katanya ketika Nabiullah Ibrahim ke Mu'tad, sering tak ada dengar cerita. Ketika dia gefok patung-patung berhala Nabi Ibrahim, idrab Nabiullah Ibrahim oleh tentara-tentara Namrud dan digiring untuk disidang. Orang-orang yang meyakini patung berhala sebagai Tuhan ikut memberikan kontribusi kepada Namrud untuk tud Ibrahim. Karena untuk tud Nabiullah Ibrahim yang kaya kumpulkan membulan-bulan di petapak kaya. Sehingga orang-orang yang but ura-ura cemecok merasa bengeh ke Nabiullah Ibrahim, kepuyak perlah Tuhan patung tengok, kepuyak perlah Tuhan tengok. Sehingga megahlah kampung pun megah bawa kumpulkan peng untuk beliau kaya itu Ibrahim. So yang merasa Tuhan patung yang perlah Ibrahim Tuhan ji benar roh patut peng baju siapa untuk tu Ibrahim. Yohana hana merasa memiliki Tuhan karena Ibrahim telah menghancurkan Tuhan-Tuhan kita. Orang yang tugas cemecok malam gepu siapa peng gemugaoi demi patung. Munyo tegedi lagot bajai lompu belah lonjok peng ke Namrud untuk beliau kaya itu Ibrahim. Maka dikumpulkanlah kayu yang begitu besar. Ipegat Nabiullah Ibrahim, ipegat satu ketapel putu yang cukup raya, ipegat Nabiullah Ibrahim. Kerana putu baru dilemparkan, dilontarkan ke tengah-tengah bara api. Di saat itulah dicem Hud disebut dalam Al-Jami' al-Ahkamil Quran karangan Al-Qurtubi, terulah dicem Hud, dicem yang ubit. Iba setegui bab-babah. Maka ketika iba setegui bab-babah, ipekem legend Afrin. Hai dicem Hud bangai. Karena Ubay menasah capa yang empat apu ipudip inut Nabiullah Ibrahim. Buah Ubay peluk aku aglah tabai panelun. Maka nak cicim Uhud jawab. Allah gedepu long urung ubin. Long makhluk ubin gedepu le Allah. Ubin nak tubuh long cicim Uhud. Gedepu le Tuhan. Urang duduk Allah hang getanyang balong hai Uhud. Pakon hae kapula napui. Hang getanyang le Tuhan karena Tuhan gedepu long ubud. Maka yang long lakukan orangnya kan kena pula napui tapi sekadar ikut ambil andil kena pegah bawah. Monyo urangnya puno belah Namrud tukang teri Ibrahim long na belah Ibrahim. Sekadar pelemah roh belah tu benda. Bumeri-meri belah tu. Pu Namrud pu Ibrahim, ilong belah Ibrahim. Putra nak mampu, ubeno ilong. Walau tidak mungkin memadamkan api tapi setidaknya kali tak pelemah roh dia belah god. Baik lagi tanya hotel Pak God hanaruh na kita. Maka dalam bentuk apapun yang namanya kebaikan tulis long terus Pak God. Maka berikanlah apa yang kita mampu. Karena tolong hana mencing harta, pikiran, saran, fisik, banyak bentuk-bentuknya dalam kebaikan. Maka ilman nasyarahu, ilmu yang kita syiarkan termasuk di antaranya ajit semebut, pernogop. Pada kekal semebutnya tidak mesti dalam bentuk yang haya dadah ni, tidak, apapun yang kita miliki. Ubeok pijak tiada bubu. Karena menyolak kebaikan ada beok pi bernilai. Tinggal lagi tanya baik bangkah haya kacarang ke gurai-gurai pebut Quran ayum. Tidak, ke Nabi khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allama. Sebaik-baik kamu adalah orang yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkan dia. Pandai je kita tanya haya ke ulama menyo hana dukang pernu alih batasa gurai ikra ada. Tama lagi tanya kaja ke
Profesor, Wahyu, anak beradu tetap orang yang paling berjasa pertama kali. Orang pumak jara katanya macam mempergerak tulisan tangan. Orang yang beri ini budi, ini bapa budi. Lehnya berhaya katanya. Maka hakikat daripada guru yang paling mendasar sekali adalah mereka. Artinya apa? Bila katanya merasa minder dalam kehidupan kerana dia halal je tu, yang je tu pernah tajwid kerana ya, apa yang bisa? Apa yang kita mampu yang bisa kita berikan lagi ibarat dijahut, lakukan. Maka untuk mengambil andil untuk cok manfaat ilman nasyarahu, red ilmu yang bermanfaat bentuk je tulis kitab bagi para ulama, je pebut atagop tulis, je cetak kitab atau sablon kitab. Kebetulan kitabnya hanala, umpama hanala cetak, bedah tengok cetak, pegang satu percetakan bedah yang bagi-bagi lagi tengok. Lalu ibu lah legop atau tengok cetak, kita perbarui atau fotokopi. Kebetulan kitabnya memang mahal, tidak diperbanyak ulang karena harganya yang mahal. Idanya nak percetakan, bedah tengok cetak supaya mudah. Itu mai legop. Walaupun itu yang haji tapu, mereka mengambil manfaat ilmu dengan usaha tanya. Hotel tanya mati, dia ajuk lima lekatnya Pak Eron ilmu yang disiarkan. Karena kita telah ikut ambil andil dalam menyiarkan ilmu agama. Yang kedua di antara amalan yang dia tacok oleh tanya oleh tanya mati, yaitu waldan solihan. Tarakahu, anak yang soleh yang kita tinggalkan. Anak yang soleh yang kita tinggalkan. Tanya sering rancu dalam memahami konteks kata anak yang soleh. Itanya tak bayang ju monyo anak yang soleh, makanya sering ketume patena acara orang sama dia, acara berdoa. Anak biasa idih luar cang-cang bola bu keroi. Anak luar cang-cang bola bu keroi pre-pre jami yang berdoa tak urdain. Tentang ngiron hanan berdoa. Hana berah, baik berdoa dia adik lu nak ijak ber kula. Bayi dalam pemahaman ji yang kun anak yang soleh, anak yang najak berat menan. Menyo jai gulam se bapa uncia hanya anak soleh urang. Yang menang umpam dia. Menyo kadai dia polisi tentera tentang anak soleh katanya. Muncih soleh berdengku. Dia orang baik, watai kun anak soleh tergambar aju kenang teruban kenang wajah kami payang janggut menang. Tidak seperti itu makna soleh. Baik salah. Imam Nawawi rahimahullahu taala dalam syarah Sahih Muslim juz yang pertama. Kemudian Syekh Khatib Syirbaini dalam Mughni Al-Muhtaj dalam Kitabul Isra dalam juz yang keempat menjelaskan bahawa solih itu memiliki dua makna. Salihnya dua buah makna. Yang pertama solih bermakna umum, dua solih makna khusus. Makna solih bermakna umum artinya Islam makna solih. Wadagakun waldun saleh, anak yang saleh yad'u lahu, yang mendoakan orang tuanya, maknanya anak yang agama Islam, ia happy Islam yang mendoakan kiyah li anak yang sama-sama Islam. Yang makna ni saleh yang pertama. Saleh makna yang kedua, saleh khusus. Makna saleh khusus alladzina yu'adduna huquqallah wa huquqal ibad. Seseorang yang mampu menunaikan secara sempurna hak Allah dan hak makhluk. Ngun Allah bereh, ngun makhluk bereh. Mudah teman tamita salih model lembui dua. Payah. Lagi tanya umpama. Munyong Allah Taala bereh ngamar sebagai tu raya. Ngun Allah Taala bereh rumah sebagai zalim rumah. Ngun Allah Taala bereh anak sebagai tabiarkan lagi tanya dia hulai jak hulai. Danyo soleh tapi tak biarkan anak tu babu masjid dengan Allah bereh botan lebih hal dia bajar poh limang tu poh dengan limang katro tu tapi anak yang di bawah tanggungjawab dia biasa mata hana tas strength pi je lagi atau soleh dengan Allah hana soleh itu tidak soleh. Maka ketika kekeluarga soleh yad'u lahu, anak yang soleh yang mendoakan orang tuanya, yang dimaksudlah hadisnya yang pertama adalah Islam. Atunan anak di Islam walau ilmu kurang ibadat muna-muna mutan kagu kunji soleh menyo item berdoa kurang cik tetap betul oleh Allah menyo nyan tingkat gi berdoa teruk demam menyo naik jabut naik semayang hana masjid teruk pun dayang lo nyan gekun khilaf aula. Artinya analogi untuk memberi kepada yang lebih besar. Gekul ya Allah dalam Quran, wala takula ma ufin, baik takun ke mak tu. Monyo hanya takun poh tapoh budak tanya. Dah tipak pula. Ketika dilarang yang kecil memberi faedah yang besar apa lagi?
Menaji benar. Saleh yang pertama. Tingkat ka Islam matang ana tu. Muna semayang muna nalihu hanasa. Lalu ulih semayang mama ka doa ya Allah depan pun dosa urang silung. Diterima oleh Allah. Maaf tak banding dengan ana si macam tu. Iji semayang na hana tinggal maksud anak naik pula. Tak. Ia doa teruk cik malah yang sijih lebih sempurna ke terima dan lebih surah, lebih bagah ke proses. Sehingga baik tacok kesimpulan, anak yang nak ajak but, yang kenyang yang nak terima doa, yang jai pula nak ajak but, anak terima Tuhan. Yang salah. Karena anak yang saleh maknaji adalah anak yang Islam. Kepu benar kekun anak yang saleh. Padahal bedah cucu yang berdoa kan anak tanya yang berdoa tanya anak ji, anak dari anak cucu diterima oleh Allah, diterima. Dekat doa Nabi Ibrahim kepada Rasulullah, doa Rasulullah kepada Nabiullah Ibrahim, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim kama barakta ala Ibrahim wa ala, yang semayang berdoa oleh Rasulullah dan umat Nabi yang berdoa ke kakek kau yang Ibrahim, diterima oleh Allah. Malah dijadikan satu bentuk syariat doa dalam solat. Selalunya doa memberi faedah, bahawa doa cucu berfaedah. Terima apakah jika memang cucu keterima doa kepukan anak yang Allah untuk getahrid. Ketika kekun waldan salih yad'ulahu anak salih yang berdoa kepada orang syik, memberi faedah bahawa supaya kitanya orang syik tak kader, tak jaga, tak pelihara, tak didik, tak minta cara, kiban cara anak tu bersalih. Sebaliknya kitanya anak beringat akan kebaikan orang tua kita, balas jasa kebaikan orang tua kita dengan jalan mendoakannya. Sehingga para ulama pernah ditanya, kiban cara supaya longnya je ke soleh. Semua anak mandum katanya menginginkan kiban cara posisi katanya terhadap dua orang tua kita dianggap oleh Allah, aku adalah bagian dari anak yang soleh. Mandum katanya ingin menjadi anak yang soleh. Lantas ditanyakan kepada para ulama, kiban jalan supaya long je ke soleh. Sekecil-kecil cara supaya kita menjadi soleh di hadapan Allah terhadap dua orang tua kita, setiap solat 5 waktu jangan pernah tinggalkan, doakan orang tua. Lu semaya 5 waktu habis hantam dua, Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna. Allah Tuhan kamu ampun dosa kamu, dosa dua orang cik kamu. Siurah malam 5 enggak berarti. Yang paling dikasah gekun anak yang soleh. Maka karena itulah nantinya ngeluh lagi tanya sering-sering tak berdoa dalam ziarah-ziarah, ya Allah ampun dosa orang silong, akan tergiring katanya sehari-hari untuk menyempurnakan akhlak dan adab dan etika dan kecintaan tanya kepada orang syik. Nyo tanya hana ada depan berdoa ke orang syik telu sembahyang dan diputar mana? Jangan kita tunggu orang tua kita meninggal dulu, baik dah orang syik tak berdoa ke kau dia meninggal, macam tahu dia bang berdoa ke kau. Baik mana prinsip? Semasa dia hidup, dia tetap berdoa. Warhamhuma kama rabbayana shaghira, kasihanilah keduanya, balaslah kebaikan keduanya sebagaimana mereka mengasihani dan menyayangi kami dikala kami kecil. Nyo benar, waldan saleh tarakahu, anak yang saleh yang kita tinggalkan. Maka benda tanya orang syik, kita bukan tidak dibolehkan memberikan pendidikan yang tinggi-tinggi kepada anak tu, tapi benda depu. Sebutlah kita para ulama di antara dalam syarah Uqdul Jain karangan An-Nawawi bin Umar Al-Bantani dalam menafsirkan firman Allah Subhanahu wa taala surah 66 surah At-Tahrim, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, wahai orang beriman selamatkanlah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Artinya apa? Kiban cara tak selamat rumah tu. Kiban cara tak selamat anak, cara selamat rumah dan anak, berikan kepada dia ilmu pengetahuan agama yang dengannya, yang dengan ilmu agama yang tadi kita tanya ke anak tu, dia faham bagaimana Allah, kiban etikad yang betul kepada Allah, kiban cara beribadah yang benar yang diterima oleh Allah, kiban cara berakhlak yang benar. Wajib hukumnya orang tua mengajarkan anaknya, wajib hukumnya seorang suami mengajarkan istrinya. Lantas menjadi satu barang renungan bagi dia, jika roh terhanjir kiban tak penuh dia manji. Maka ketika kita roh terhanjir, tidak ada jalan lain melainkan memberikan pendidikan agama kepadanya. Kita yang diputar mana? Kita yang prinsip orang tua biasanya cepat sekali ingin melepaskan diri. Kalau nak dia ajuk anak telah buat udayah, dia ajuk buat abang balik, kemudian dia balik. Kat raya anak dekat balik.
Baturah yang inang kahir, baturah yang agam ka bermimpi basah. Nak tayu 3-2 ga, nak tak ada 3-2 ga. Lantas kita terlalu cepat bosan. Nak tayu yuli terfikir alah, karaya ka balik, ka gelas kuilung. Kita berprinsip apabila anak kita sudah dewasa, lepaslah tanggungjawab kita. Eknan tanggungjawab. Menanmu pom katanya. Itu salah. Gedulih dalam hasyiah dalam kitab Tuhfatul Muhtaj karangan Imam Ibnu Hajar Al-Haytami dalam juz yang kedua halaman 481. La yantahi zainuka ala man zukir illa bi bulughi rasyidan. Belumlah selesai tanggungjawab kedua orang tua untuk memberikan pendidikan kepada anak. You bagat lantas tambah bro munyo haitem yupoh bro. Konteks hadis Nabi riwayat Abu Dawud, muru sabiya bi solah idza sab'a sinin. Perintahkanlah anakmu untuk solat, memberikan pendidikan agama ketika berumur 7 tahun. Munyo multiplo haitem yupoh. Apakah manakala anak dekat balik berarti ka gugur tanggungjawab you dan poh bro? Tidak. Kibanci baru gelah tu. Anak kita telah menjadi rasyid. Rasyid menurut Imam Syarwani dan Imam Ubadi dalam catatan kaki kitab Tuhfah, makna rasyid adalah yasluh hadinuhu bi alla fa'ala muharraman yaqtul adalah. Iaitu tak pernah oleh kita ilmu agama ba anak tu. Yang on ilmu agama tak pernah lagi tanya, ube tanya tepu lahir keadaan tak kala dia sudah tidak lagi meninggalkan solat, hanali buka aurat dan tidak mengerjakan dosa besar dan tidak berkekalan dalam dosa kecil. Nah, tanya kamu nankah karaya ika agama ika god ka Allah kai duri ka semayang nak tinggal hanali aurat nak buka hanali. Bak surah bukat pengut legak hai pengut le. Ibu badir harta ibu apa hanli. Munyo menat gelah tanggungjawab. Anak dekat raya malah kat duha kali berkahwin kerana cucu-cucu ada baji. Tapi semayang subuh mentang kalau ibadah. Jumaat nak mentang hana iyat. Dan tak depu. Tak depu lagi dia matai tu biar kudai duduk matai selalu puntung. Basurah anak inang mata selalu ketat, mata esok baju transparan. Dia warna kulit tak depu itanya. Lalu dia mana pergi? Alah kenalah koi perusahaan dia. Nyo salah. Nya dan minta dalil agama ha menumpa. Menyo kondisi keadaan anak kita nyo. Nyo golong belah namanya dia. Sehingga orang-orang mata gegiring oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang nyo jino tak pegelah tapi pada katruk ba oleh tutu sehingga mereka akan berkata, Ya Rabbi, Ya Rabbana, khud haqqana. Ya Allah, Tuhan kamu, nicok hak kamu yang hana getunai liyah kamu waktu kamu, iaitu berupa kamu menggedhetan. Iji waktu kata orang ada pergilah ada. Gimana cara tanya ulah neraka haji berkedamat. Maka sebelum datang masa dan waktu seperti itu, maka dia bertanggungjawab. Maka jadikan anak kita yang salih. Caranya segala mapan ilmu agama beda pada hana ada. Saya ingin memberikan pendidikan yang formal kepada anak saya. Lu menunjuk pula anak mayang-mayang nang getam lah agama. Tidak. Islam tidak melarang kalau hana getam lang Islam, lang agama tu, hana getam tajuk pendidikan manyang kana dengan cacatan heboh ilmu yang wajib oleh Tuhan sudah ada. Tauhid edika 50 ma'bud yang kaiduri kata paling kurang dalil ijmali kamu dah. Kemudian ilmu fikih sekira-kira dengan ilmu ibadahnya sudah diterima Allah. Yang kedua, bagaimana ilmu tasawuf mengenal sifat yang tidak baik dan sifat-sifat mulia, dan bagaimana menghilangkan pribadi yang tidak baik, dan bagaimana menjadikan diri menjadi akhlak yang mulia. Karena ilmunya lain macam kau beres kah? Silakan tuntutlah yang lain. Hana hukum. Tetapi apabila tertubi bengah, tajak bengah pol 8 tajak pol he dawa. Malam itu agak-agak tengok tikan cara pol he tak temang les lo. Bimbingan belajar. Mugre betul agak-agak lelah, ulai kagak lemon kada di bengah kada perah. Kontek kan tinggal temengu pikiran kahe kalelah baru ya je bu malam 2 jam atau 3 jam. Sungguh sangat tidak berimbang sekali. Sangat tidak berimbang sekali antara dunia dan akhirat. Harapan katanya bah Allah Taala ke bancara yang model pun sejam-sejam si malam, urang duda baik katanya masalah agama ni menan harapan. Tidak. Menyemenan terpegah. Sungguh prioritas kita dunia.
Munyo menang tak berah berarti orientasi tanya yang berat tak tekankan dunia lah. Ada kalanya coba kita lihat dalam kehidupan Cina kala kalau orang-orangnya mungkin kita ikut orang yang melakoninya. Munyo jak sekolah bunga. Kita tidak membenci sekolah, jangan salah faham. Munyo jak sekolah bunga ujian nyantai intat anak tu. Tak belum mantel apa. Dia intat bila perlu. Tapi munyo sekolah maghrib pergi tengah dijauh ujian tak ke mana? Kakak ke baik aja semalam. Sehingga anak dah nak ijak kula bengah. Anak ijak kula bengah. Katanya dia sakit atau nak halangan anak ijak kula. Budak tu tepuk ijak but. Ilakai jajan pada ayah lebih peng nak ajak but. Terkadang ceplos pun dah kun. Bunuh yang penting kula anak ajak ayah kun. Malam kalau lakai jajan, bunuh yang penting tu kula anak ajak. Kalimat yang ceplos dari lisannya tanpa terasa. Kalimat yang salah. Pandai betul kalimatnya. Bunuh yang penting pula anak ajar. Malah punya tajuk jajian anak tu. Muhammad 5,000 surah itim jai pula. Kebuat payah tajuk siplau. Karena wal akhiratu khairul laka minal ula. Karena ilmu akhirat, ilmu dunia, ilmu agama, mulai dunia tak pakai sampai dalam kubur pun terus pakai sampai di akhirat yang masukkan kita syurga. Itu ilmu agama. Tapi tanya hana orientasi tanyanya dunia. Nazan nilai maka orientasi tengok menu Allah dunia. Maka sayang sekali menu cara tengok berfikir tak akan menyesal. Waldan salih tarakahu, anak yang salih yang kita tinggalkan. Maka kader anak tengok untuk menjadikan anak yang salih yang bisa kita petik manfaat oleh kita mati, oleh tanya mati, anak lain jalan. Memang payah ada jawab anak tu. Jadi bird yang tabi lagi tanya nyopi, baik mukana asal kadang-kadang di rumah betul kaje. Kita tidak pernah duduk bersama anak kita. Tengok dia ajuk bu anak roh kebetulan tengok anak ilmu. Dia ajuklah anak bab bu. Hantam tak tengok mesti ga bebak anak tanya. Quran dina kaje. Nya cara maju junub kaje. Nya cara wudu batal wudu kamu po. Mustamal kata duri. Nya dekat 50 kah kaje keluar boleh. Tidak pernah kita teri. Hantam muda tanya boleh kena. No tanggungjawab tanya sebagai anak. Lalu di hadapan Allah tengok gimana cara baik mengeperman pada Tuhan. Pada teruk kita yang bahana boleh lewat, bululu sensor, tidak mungkin. Kita butuh waktu. Dalam sesibuk apapun kehidupan kita tanya, sesibuk apapun rutinitas tanya, sempatkanlah waktu untuk keluarga. Duk jangan. Jangan kita biarkan lepas begitu saja. Ulo-ulo kita tanya oleh Allah. Baik ni saya kadang-kadang rumah kerja. Kita yang pegang gelak kepeng peng bulan dia tengku jauh kena hijau ke home wallahu alam. Jadi sebatas kita lepaskan begitu saja. Pada teruk bagian ke pegahnya ayah yujak aron nama pula yujak wali murid bagah teruk bengah ke teruk tu. Tapi pada teruk dia yujak aron ayah dia tengku pegah dia nak acara maulid rapat alah kajuk terkah dalam meja seperti itu. Malah yang terkadang dia terkah dan hi agak berat dia baca dia menyuka agama hi berat tu. Abah hana haya terfikir. Makanya hidung sering lu perah-perah abah tahabat. Nya urang-urang kaya apa yang dia amu tuji mendu. Mana mana ji? Supaya orang rindu ke agama. Kenapa kan? Ilung sambil lu perah abah tahabat nya nombor doa dengku-dengku berkaya-kaya mendu. Jadi je tak perah tolak ukur menuranya. Nya menuju ke dengku. Agak menuju ke lagi Abu Bayar pasti. Motor-motor saya melihat ke. Yang menuju ke dengku. Sehingga nak motivasi oma aku buat pubur orang aku buat ubur ke orang peng kat udina motor saya liar ke kat rumah aku benar ke nyaman tak boleh mana ku jangan tangan kere dote je hana semangat sagai rumah hana can sagai hana menjanjikan sagai yang mana dengai tilop sebelah sepui dengku jakrong je pagak mana ite HP tu lali kena hana can sagai munyo tapokul lah agama hana can paling-paling dekat TIB khutbah Jumaat 50 ya ceramah ba orang mati 6.20 hamna dengar aju bu bagu bu nama dia tu jadi membuta-buta masalah hendak mun ai fikir le urang bukan hidup nyo putih-putih urang kaya yang payah ajak ngaji pelima nyo munyo kajak bet lagi nyo je oh lebih mantap lagi nyo hana terkadang dalam agama itu menang-menang sering kita lihat dalam kehidupan yang dah perahnya lelaki sumbangan bacut untuk pergi balik. Nyo lelaki sumbangan bacut untuk musalla. Nyo sumbangan bacut untuk pergi masjid. Nya dia nak betul-betul dah jo. Time 50 dah jo kau balak jai ka.
Deuro tinggal dia. Tapi berat nyom pegat lapangan bola, rata-rata tertuh penjunjuk. Karena tinggal dia. Kita telah berkontribusi kepada sesuatu yang melalaikan. Tapi pak sesuatu yang nilai manfaat susah dia. Mengpuluh depan tajuk pengnya itu ngapa akhirat. Ile pahala ada. Mugrib nyoli tajuk peng mengpuluh depan tabau tak semen. Ibadah pakai semen. Nah urang semayang mugrib mengpuluh ro. Pahala semayang 50 ro urang ke katanya. 50 ro fi pahala fi urang semayang 50 ro ke bi katanya. Lahu 50 atha apa puluh subuh 50. Habis dia peng dia jod doy 50. Tetapi manfaatnya luar biasa dan kacau kerana jariah ile tepi-tepi dan tidak akan pernah putus-putusnya. Waldan saleh tarakahu. Anak yang saleh yang kita tinggalkan. Wa mushafan warasahu. Yang kedua mushaf yang kita wariskan. Artinya khulafahu. Budak tanya waktu masa alam dunia nak baca-baca Quran, tak baca gerod. Lu tanya meninggal Quran tanya baca icok liana atau le urang lain. Baik dia perlu melasah, dia perlu masjid dah wakaf atau hana dah wakaf, ada draw cerita kubah tanpa kita wakaf. Lalu icok manfaat legop, lu tanya mati walau tanpa kita wakafkan. Selama masa Quran yang mati baca legop, per huruf gok baca ile manfaat kita tanya. Maka sangat bagus sekali bolo Quran, ya perlu baba musalla, ya perlu baba masjid. Tak musalla yang nak urang, baik tu aja. Jadi kitanya terkadang kan kurang bagus dalam menjaga Al-Quran. Biasa memang lagi ya berangkat tak kala. Quran nan yang kat telefon kat tu lapik-lapik je nah home. Kai tu dia yang nak baca Quran nan. Padahal dalam kajian ilmu agama Al-Quran itu tidak boleh bernajis. Amrun najis ghalid, perkara najis itu berat. Tekedi kenang dia Al-Quran. Wajib tak bersuci, wajib darah. Kerana dalam kajian mazhab katanya tidak bisa menyucikan benda yang kena najis, tidak bisa mengangkatkan hadas kecuali bima'il mutlaq, harus pakai air yang mutlak, air yang suci zatnya dan bisa menyucikan. Pukul iman kah, pukul ikrung kah dan macam sebagainya. Adapun menyerta pakai adalah hancur. Budak tanya berarti wajib sucikan Al-Quran yang terlumur najis. Tegedi gara-gara tabuh Al-Quran mutau tu cak kata. Gara-gara taud Quran yang kena najis, gara-gara taud titik huruf gada man nun na titik ya tu hinan bak titik nun kena edica. Tabuh tak kosong-kosong. Tegedi gara-gara bak taud najis, gadah titik. Hana buku kepemah lah agama. Yang penting najis bena Al-Quran. Gadah titik matang je dah baca, tapi najis dah cat dah lepas raya. Umpama ada Quran langgut atau dalam solokan hina na'i. Baik dia ada. Rahai dah. Cuma tegedi darah dengku luput on pagi. Bah luput yang apa? Yang penting bena najis. Seperti itulah pentingnya Al-Quran kita jaga supaya tidak ternajis. Mushafan warasahu. Al-Quran yang kita tinggalkan atau mushaf. Baik kita tinggalkan untuk waris katanya. Adapun memang sesuatu yang lain, apakah mesti Quran? Wa yadharu anna mithalahu kutubul hadis. Sama juga seperti Quran, seperti nak baca-baca buku ni waktu Saudi lalunya nak kitab. Kebetulan memang ni nak ilmu yang baca. Nak kitab sahih Bukhari kah, nak sahih Muslim. Artinya kita punya kitab agama. Sering dia baca-baca kerok dia meninggal rod icoknya liana dia baca-baca menjadi ilmu pengetahuan ada yang baca oleh orang lain, maka juga akan mengalir manfaatnya katanya setelah katanya mati. Au masjidan banahu, ataupun masjid yang kita bangun lillahi ta'ala la riya, budak tanya bangun masjid. Kiban makna bangun masjid benar? Wa misaluhu ribat wal madrasah wal musalla al-aid, sama lagi masjid dah bangun musalla, dah bangun balai pengajian, tempat pendidikan madrasah, tempat semayang orang raya. Tak bangun. Kiban tak bangun? Bil mal au bin nafsi, ngan harta atau ngan tenaga. Itanya urang hana harta. Yang na dia tenaga. Wate kai pegahnya na pengumuman masjid katanya orang Jumaat na gotong royong ikut. Bedah tanya orang minggu kat terus. Wate tengah hicor semen, tengah bagi-bagi semen naruh ikut ambil andil dia.
Yang cok bata, yang pegelih je. Artinya sampai naruh iroh katanya dalam membangun. Walau kita tidak punya harta. Hotel gotong royong bangun masjid naruh. Biasanya dalam 3 minggu 3 punya masjid dengan membangun, apalagi kekurangan dana, biasanya gotong royong dalam kampung lagi-lagi bak kamu di Alwi Putih Pantul Labu. Nah urau-urau tertentu biasa punya urau Jumaat gotong royong mandu. Muhammad tengah cemecor, tengah pasang bata, tengah pasang belacang sebagainya. Budak tengok kerja naruh iroh tanya inan. Ketika tanya akan mati. Tanya gebi merek masjid dan kita sudah pernah membangun masjid. Budak tanya bangun masjid. BO siapa? Irona bangun tiang, di urut lain dipasang marmor, yang siapa pasang je. Rame-rame tu. Mambanal masjid banallahu baitan fil jannah. So tidra urang yang kebangun masjid, kebangun oleh Tuhan sabah rumah dalam surga. Ketika ketafsir hadisnya dijelaskan oleh para ulama bahawa tekun bangun masjid, tekedi masjidnya kan sabah sira dah bangun ramai-ramai lagi surah tanya, bata balung. Tiang sabah badron, bubung teng kiban kebinya pu sabah rumah dalam surga ramai-ramai tidak. Pakai jin tabah boh sapo walaupun iron nak bangun tiang saja sapo tiang sapo nak bangun naruh dalam masjid tapi hotel dalam surga rumah sapo tiron kebi hotel ni bangun masjid ramai-ramai tabah masjid tabah musalla tabah balik ramai dibangun tapi tengah hurau-hurau kan tabah rumah ramai-ramai kebi dalam surga. Setiap orang yang ikut ambil andil tabah boh sapo rumah dalam surga dan bena bayang kiban rumah dalam surga. Subhanallah, karena lantai ke lantainya kan marmornya pakai yakut wal marjan. Dan ketika rumah-rumah dalam surganya, ketika tajak kepada Allah dalam ayat tajri min tahtihal anhar, duh tahu ile dah yuk. Maka je dalam dunianya ketika kepindahkan istana Putra Balqis li Nabi Sulaiman, kepindahkan la ziklab kepindahkan dalam sebuah pendapat Al-Barqiyah kepindahkan li Al-Barqiyah gecok, iaitu dalam tarfatain 3 klaim mata pelam geplek mata geblek Nabi Sulaiman kana yang ban cepat istananya geyu cok Nabiullah Sulaiman, kemudian diu biji ile lagi istana kaca tinggal di Putra Balqis hudikatur kena katanya nyonya istana drone terkeja hudika kejak ke silap aja kerung ngepikir baik bulu ke wakil ke fikir hana deh rayup tapi hana idonya ne ke bahaya surga baik nak dayang lagi ban masjidan banahu dah bangun masjid baik dengan harta atau dengan tenaga. Oh tanya hana meja kotor rayong kadang kebetulan dia tengok sibuk, berikanlah harta untuk bangun masjid bila perlu tawakaf, karena ketika tengok kata wakaf yang selalu akan mengalir manfaat. Walau BO dia orang tak guna batik sini ada apa memang dibutuhkan batik budak dia cok batik, karena yang dimaksud dengan wakaf adalah merupakan memberikan harta yang bisa diambil manfaatnya yang kekal tadi, yang kekal in anasah wakaf ruti makanan kenapa kan ini baru madang apa bergada tak dapat jual maka wakafkanlah harta. Umpama dengan hiperle bate atau dengan tino dah ba omah hanaliu dah ba kalau bang motor memang dia orang fakir kan tino dah ba tetap akan mengalir manfaat. Bayangkan andai kata ikut ambil andil wa misaluhu ribat wal madrasah wa musallal ain, sama dengan masjid itu rubat balai ber wal madrasah lembaga pendidikan wa musallal ain tempat-tempat sembahyang orang raya sama. Apalagi nak tempat semayang je, nak tempat apa je sama. Cuma beda saja. Tak mau kena hana tayatul masjid saja. Nya saja beda. Anjing dah semayang Jumaat, hana ke pedang Jumaat no. Dia kedi kena pedang je cik. Dan hana ke syarat pedang Jumaat masjid. Jadi terkedi apakah dalam konteks masjid dan manahu masjid bermasjid? Tidak. Wa misalu arubat, sama dengan masjid itu rubat, balik. Wal madrasah lembaga-lembaga pendidikan daya-daya sama je kebi pada musalla Aid atau musalla tempat sembahyang orang raya. Rumah najak masjid mandum hino sembahyang boleh, sama tetap mengalir pahalanya di bilik Allah Subhanahu wa taala.
Kemudian termasuk baitan li ibni sabil banahu. Kita membangun rumah untuk ibnu sabil, anak-anak perantauan. Biasanya nyo dilakukan oleh bapa-bapa polisi atau pihak-pihak keamanan. Cuma iblaku waktu menjelang lebaran kan. Ibu kat pos-pos pengamanan lebaran. Urang gewo safir, anak-anak min lalingku. Teng nak wo bandar kadang dengan kereta tengah ke malam ke piyuh nak aman, baik rampok supaya aman dapat piyuh disediakan tempat doi, tempat hinan aman macam sebagainya. Rumah yang kita bangun untuk orang-orang perantauan sehingga terjadi kenyamanan. Yang lebih fahala. Bila perlu nyan model mudik lebaran sagai kerana tidur 3 kebaikan. Bila perlu setiap hari kerana orang mudik kerana macam lebaran selalu ada. Buat pos-pos pengamanan untuk orang-orang perantauan. Pegat iu. Pegat jualan talo-talo jalan, iaitu baitan li ibni sabil, rumah-rumah tempat kepiyuh. Semakna dengan rumah itu sama lagi halte. Kadang hujan-hujan leh, nak tutup pintu rumah kau hanya kepiyuh halte urang kereta. Itu akan mengalir manfaat kepada kita nyo, kita nyo mati. Bak tempatnya hai dijejak ego, ipegah le urang bapa tempat kamu yang kampung-kampung, han dijejak beranai, ipegah nanyo naji macam sebenarnya rawan kejahatan. Menakutkan, menyeramkan. Budak ni ya cah pasang lampu. Kayak dia jaba nami. Pasang lampu dah ke. Pasang tiang mempadumba no. Tayang nami dia jaba no. Ya, pasang. Selama lampunya mata ile manfaat dan selama mata icok manfaat le urang, selama itu akan terus mengalir kebaikan. Dina kebaikan yang ile, dina barang tajuk. Tidak ada apa-apanya, luar biasa berganda-ganda. Kemudian termasuk ulam yang hilir manfaat adalah naharon ajrahu, sungai yang kita alirkan semana dengannya dikati. Kadang kita nyo gebilah kekuasaan, artinya segenggam kekuasaan. Kadang ini obat calon-calon anggota dewan kan lewat. Maka karena kita nyo bunuh naha, artinya bisa memberikan aspirasi. Fikir kadang kampung tinggal pada duduk di kampung long urang jauh belang tak ada hujan. Munyo na iujun je kerja ulang. Hana irigasi. Munyo hana iujun kakak hanya kerja sayang orangnya fakir-fakir. Terkadang gara-gara fakir miskin melasa hana ketu meja gabu dengan ulang. Malam dah enggak PI kagak bang mesin. Sayang tu orangnya ke menang. Lunci usul lelong. Kadang itu bi irigasi lah kampung long sabo. Mudah ternyata memang mustajab usaha kita diterima Allah. Mu itu bi irigasi sabo. Baik dubi irigasi selama air itu diambil manfaatnya. Ile urung ka senang ke, urung jauh belang ka mangat, irigasi ka ile selama air itu masih mengalir. Selamanya ile manfaat walau tanyo ribuan tahun telah meninggal. Maka posisi yang tanyo milikian manfaatkanlah kiban cara untuk wujud bantu uranglah. Nya malah maah sebaliknya yang tak kalah dalam realita lapangan, malah lagi tanyo di sana posisi minta peng dia tu iro urang lah. Ini yang terjadi realita. Urang kadang gah lagi lo payah gadri gak belo. Nanggro kaya. Kau enggak lekai, gerak belo ana barang. Karena kayu guru. Kayu belo guru model matanya tolak payah tantri lejum. Miu 5,000 tertuh yang mamplo, payah tantri lejum untuk nak boh tertuh lebih. Kepakan karena orang-orang yang di atas itu hanya mempentingkan diri sendiri, fikir ke perut roy. Azai perut roy ke bereh hitanya ka dia home dina. Mereka suka-suka galak-galak awalnya ibu harga barang ibu drone ibu yang juga lucu handai drone. Ye handai drone je nyo handai ibu handai drone. Sedangkan harta milik kitanya kegetanyo handai Seperti itulah ketika pemimpin itu zalim. Ketika orang-orang yang duduk di atas yang hendak fikir ke rakyat, hendak fikir kepentingan bersama, seperti itu. Lihat dalam realita kehidupan lucu-lucu dia tak kalah, tapi memang seperti itulah realita. Bangga long pegah bak orang nyalung bangun musala kan, nyalung bangun masjidnya. Pegah proposal. Laki terobosan ke banjara bui bantu masjid. Ternyata bantu. Bantu itu peng 1 juta, 1 miliar. Itu bi katakanlah peng 1 miliar. Teken letak lapar tu, teken letak 1 miliar, cok peng letak lapar tu. 200 peng administrasi peng jen ulangin macam ada berpunan ni. Cok letak lapar tu, tulis letak 1 miliar. Yang 200 juta nyu kada halang awal paju bio-bio tepol dijin. Kemudian baru duduk, baru jok peng masjid lapar tu.
Ba duduk perah apa-apa kedai kopi serang ngantep jara bangga lo. Nyan mah talung bangun masjid nyan. Ha, mi hana lung pa ni. Dah ji pa jong pa masjid. Kanji bangun masjid, ji pa jong pa masjid. Tapi bangga lo. Yang masjid masa tanya dah bangun. Angkul lo. Pada haji pa jong pa masjid warto jutai baju apa. Yang andai kata hana haji pa jong mungkin kandinan di masjid kada lah tadi. Bak-bak kala. Tapi inilah realita yang terjadi dalam kehidupan. Orangnya lagi han. Sehingga apa kan? Tanya memang diajarkan dulu semula. Sehingga tu yang duk-duk riun berang kapurinya je dai. Tapi cara kerja tak lagi tu. Merek berang kapu je. Pu ada bertengku dah pi, asal katrok kanan tetap balut. Kenapa kan? Sistem kerja hina munai pakai. Sehingga menyotanya nak agak-agak jujur baca. Ipu garapah naruh tanya. Tapi kira haji pakai sarang tanya. Malah bila perlu memang dia harus tatubit. Makanya dia menyo tamu MN menyo anak rencana kena elup kedih lambu MN pada dalam kurung. Ya duduk kena ke bawah pintu ibahu dengan ikurung letak elu dalam. Karena payah untuk tak minimalisir payah. Nyo. Maka segenggam kekuatan yang dengan kekuatannya untuk membantu kebaikan nyo cukup penting. Cukup penting kan. Sehingga Imam Ahmad bin Hanbal pernah ditanyai menyata kedina doa yang hana ketulak oleh Allah heran hana ba doa yang kejawab lu akan lu pakai doanya untuk lu mulake kepada kemaslahatan kebaikan pemimpin, karena jika pemimpin baik rakyat akan ikut merasakan kebaikan itu. Maka tugas kita nyo amanah lu mbak dro dan mbak kita nyo, tugas kita bukan mencela pemimpin. Tugas kita nyo kan cela pemimpin, kan pupacek pemimpin, tapi doakan pemimpin. Ini tugas kita nyo. Kita selalu menyebutkan keburukan pemimpin, tapi tidak pernah sekalipun mendoakan kebaikan pemimpin. Anda pernah? Makanya menyoinang gerogok yang babak mimbar khutbah ya. Babak mimbar khutbah selalu disisip doa. Allahumma ansur sultanana, sultanal muslimin. Wahai Allah Tuhan kami, tolonglah pemimpin kami, pemimpin yang beriman. Allahumma azum, ya Allah muliakan mereka. Allahumma ansurhum, ya Allah tolong mereka. Itu mana orang berdoa, rakyat yang berdoa apa juta hati orang jemaah, ya Allah tolong. Allah akan membimbing hatinya untuk lebih baik. Ini Yohana tiwura terperah. Tak malah tak tunak masalah-masalah. Nak urut tunak tiwura 2 juta. Itu doa kita. Tak mata lagi ana tu. Tak mata lagi ana tu. Tiwura takun ke ana tu palih 20 ke? Memang palih tak kah? Coro takun palih tak kah? Takut ada palih tak kah? Oh tak bila tanya kun 20 buat 2 ke palih, ikut 5 20, masyarakat sampai rumah 60, si urang semalam nak urang kun palih gertur. Maka selama 17 tahun didoakan menjadi palih. Wateka remaja kan palih. Tak tanya untuk kepupakan palih dah. Alah mereka doa orang-orangnya ni kun. Kibanci kasih, kibanci caranya adalah sejahat apapun, seburuk apapun, tutur tetap bergot. Kok berat kau bengih tu? Baik kun guru aja. Memang guru aja kah? Memang hana utak kah? Memang minta kata-kata ini buang. Baik. Kok berat kau bengih tu? Ego-ego kata manakah? Tetap kata-kata baik. Memang nyak metuah tak kah? Doa itu menjadi doa. Memang nyak kah metuah tak kah? Soleh tak kah? Got tak akai kah? Jeroh tak kah? Walaupun bu bro. Apabila bu bro tak tamah dengan doa Allah ngayo guru aja kah? Ada menjadah kah? Meminta tangka kah? Itu akan menjadi buah dari doa dia. Jadi ji yang palih mutamah palih dengan doa benar. Maka jangan ubah dalam kehidupan seperti itu. Menaci terhadap pemimpin benar. Yang terakhir, termasuk yang ilmu penghalang setelah kematian, sedekatan akhrajahu min mali fi sihhati wa hayati. Sedekah yang kita keluarkan ketika tubuh kita sehat dan ketika kita masih hidup. Sedekah yang dapat duit. RM1,000, RM10,000 tak sedekah gera tu mata udip gera tu. Dibandingkan ni sedekah legap dengan harta gop ibu nan katanya. Lebih gak RM10,000 mata udip gera tu, tak sedekah gera tu, mata sehat gera tu dibandingkan ketika tak sedekah mata kata sakit. Tak sedekah hati sehat dengan tak sedekah hati sakit dengan. Tak sedekah mata sehat lebih le pahala dibandingkan tak sedekah hati sakit tu. Tak sedekah masa ada tu dip, tak sedekah kera tu lebih ada pahala dibandingkan ibu sedekah legap. Ibu nan tanya, nyempat sedekah ayah lu tertuh lebih kamu talai ke.
Sedekah liana depan ngaji ibu naya. Sedekah ya halum. Watai udah roh 70 ribu, le 70 ribu ada dapur kerau tu. Dibandingkan 70 ribu ibu ni. Pakal menan timbul masalah. Karena ketika tanya mata udip, tanya butuh kepada harta. Butuh ke harta, bernilai bagi tanya, tapi handa pakai kerau tajuk ke dia. Maka sedekah yang baik perlu saya luruskan dalam kehidupan ni tanya nah rumus mana. Tajuk sedekah baik tinggal-tinggal dia pegang urung. Nya menangkan. Tajuk sedekah baik tinggal-tinggal dia pegang. Nya menangkan. Tinggal tu nya pelai baik tinggal-tinggal orang baik tajuk. Ni tinggal ni puan. Ha. Gudulehlah Al-Quran yang mulia, sering dibaca-baca. Lan tanalul birra hatta tunfiquna mimma tuhibbun. Gata hantruk ba derajat yang sempurna, segolong gata juk yang gata cinta, yang bernilai badra tu. Maka sedekah itu telah menjadi baik di saat ada dua syarat, dua boh kana baru ke sedekah. Yang pertama, tajuk bunuh. Memang dia tanya, lu tajuknya terus cobaan. Setiap amal ibadah itu ada cobaannya. Tak puasa, po dua corok ada, tepuk kujik pedai cobaan. Tak semayang, waktu dapat sonit pukai lu puhana yang berat tak bedah tubuh di tengah-tengahan. Maka semua amal ibadah itu ada ujian dan cobaan. Adapun ujian dan cobaan ketika kita nyomu sedekah dan sedekah itu telah menjadi baik, pada tanda tengku sedekah lung kagot ka bernilai ka diterima oleh Allah, tandanya adalah akan teruk syaitan bagi kita nyomu yu'idukumul fuqara, ya'sah baron kemiskinan. Ya'sah baron ana pun nunjuk sedekah di dinan diuronya kasihin. Dia menjanjikan kefakiran. Teman menyo oriben nunjuk natam teruk syaitan ya perahnya ana pun nunjuk terbe kasihin. Nai jaya sah. Hai apa habis wate. Habis panggil luar beda bayar goda kita nyo. Sedekah tu terbe. Maka ketika punya nak anggapan dalam kehidupan buat tajuk sedekah pe dengar-dengar tu. Kan kiban yang betul. Tajuk sedekah sejumlah harta yang lu tajuk nak dengar tu. Bermakna bahawa hartanya adalah bernilai bagi dia. Bermayung bakra tu. Baik tanya tajuk sejumlah harta bakra hanya dah pakai ni. Bakra dah nayum hanya dah pakai. Jom ngaco. Munyo bakra dah nak mampai. Bagak pula. Kibancit lan danalu bi rahadatu fikuna mimma tuhibun. Yang bakra tu mayung bakra dekat bernilai maju ke gop. Berarti kan tabuh hartanya muno. Kan tajuk kerana hanya dah pakai, tetapi tajuk kerana memang menuntut ridha Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama. Yang kedua, yuridu ayyabqah, memang rencana tanya menyojit harta kita nyonya ambek mencumeh BBO. Tayang tak thai tanya. Yang ketiga kita tanya berarti dijanjikan oleh syaitan takut miskin gara-gara tajuk harta, otomatis jumlah harta tajuknya ka bernilai wadro tu. Jadi apabila tajuk jumlah harta memang kalang harta. Contoh dalam kehidupan filosofi mana. Dia tak pakai motor. Menyuntik kota-kota raya, siap baru tadang tabi lampu wi pula, tabi lampu wi ke parkir. Parkir paling dit 2 hantam tajuk terbe. Di kota-kota raya 2 tajuk tak 2 Oh tabi leung peng parkir mentang. Tak wewe lang kedai dari bunga sampai seput. Nabih peng parkir sama 20 tak duduk dah jadi dengan rakan-rakan yang jujur masa bawah 10 ribu PP rokoknya je. Oh tak bilang-bilang berarti peng yang itu bit yang hana tak perhitungkan naik itu bit saya memang peluh. Tapi waktu teruk giliran sedekah kawar beda je. Padahal untuk peng parkir mentang dari bangah seput 20 dah je. Tapi teruk giliran untuk fasilitas ibadat untuk akhirat warbe 5 Mantang nak orang gede jauh. Padahal masalah tergedi kau nyan peng ada masalah. Jika cuma itu hartanya tidak masalah. Allah tidak masalah. Tapi yang jadi masalah menyo katalah enak kenan yang kan. Nyo ini masalah. Maka sedekah yang baik ketika tanya mata udip bro tu. Karena apapun yang tak ubah lagi akan menjadi penyesalan. Idenya jino itu kan bengah dah debin tu. Bengah tak debit tak minta peng pergi gelap pulang gelap tolong subuh kata debit malam tahu tu pos sebelah nama pak rumah belum tahu hanya untuk mencari sesuap nasi mencari secuil dunia untuk kita simpan kita pakai dan pegak rumah dan belau lampu dan pegak nehun dan belau bajai untuk kita senangkan keluarga atau orang-orang di bawah tanggungjawab kita
Bedah tengok tajak. Tapi benda tepu bahawa apa yang sedang kita lakoni ini, pu yang tengah tapubuknya, tubik bengah war malam adalah untuk menyenangkan orang lain. Mencari untuk orang lain. Tengah minta ke kok mah. Dia tak minta enggak jai, tak perlu tak belum rumah, tak belum nehun, tak belum nyo, tak belum je. Menan meninggal, apa yang kita cari menjadi pusaka bagi orang. Dia mati tanya, orangnya mati katanya. Orangnya berpindah menjadi harta waris kita. Harta pusaka. Namun hafta hura oleh tanya meninggal katro ahli waris, katro abang, katro adik, hak-hak yang hak-hak terima. Orang yang berhak terima katro. Katro orang. Kaiba pulpen dikrek buku notis sabah iba tengku sira. Ia pedubit mandu, nak pedubit jo Honda abang mandu abah surat-surat motor, surat-surat lampu. Ilung megeri lontat ka ai ke mbak permoh tanya. Megeri lontat. Nak hutang lu nganggap. Lu aku fikir nak bagi harta abang. Ya tung putaka. Mulailah hidup. Nak pegang kupi-kupi ke? Dia pegang kupi-kupi. Kupi tu bro nak pegang ke? Pegang kupi-kupi tu bro mandu abah. Ditarik ruka-ruka, pi ruka-ruka. Selai kira harta. Ciruak-ruak je le. Kereta padung na, nyo jino baru di no hidup pe. Kali kira mandung, baru putran yang jatah terima, nyo sepuluh sekian. Sijum harta tanya bagi. Itanya puluh ton nak bida. Puluh tonnya tinggal sembahyang lehu oleh 2000 rakaat. Lehu 2000, maghrib 6000, subuh dengan lebih banyak lo handa hadir. Buat hantar belajar sama dia, handa terima ikut hanya untuk tak minta keji pun. Untuk tak minta keji ya. Ke awaknya, ke awak cok biu-biu siapa awak. Tinggal semayang road. Semayang tak ada 5 minit, dah haji tak piuh. Tengah tajak omah biru tak piuh awak musalah kulah betin lehu zat 5 minit kan. Piuh 5 minit gerau, baca Quran 30 ayat gerau, hana betin. Tapi menyoka awaknya 40 tahun nak betin. Bangai. Nyo bu tanya. Tirangai ketep jaro sedang ibu habis rekok ikun. Memang abang tanggung tak ke kubah harta ikun. Tijum tak bagi kabeh ikun. Tijum mai bagi pang tanya apa pelodon nak minta. Tijum mai bagi kabeh tanggung ibu pegang. Tanggung ibu pegang. Itanya gara-gara tak mintanya tu semayang halal demi. Buat meja ia tanggung. Apakah setelah kita mati, lu tanya mati naik depu, cok semen di peluh bawah juk wa musalla ke ni. Juk ke ni ba musalla al-mukarramah dengan bangun juk semen. Ke abang nyodet pun nak tinggal hana idanya yang dapat minta darah baru lain tak boleh kenapa ni program no ngempeng nanya aku ba idanya ada roh hana ada masa udah roh dia tatun kujuk bube pa mati tak harapan ni mamai ni hana maka sedekah di masa udah roh sehat roh tu tubuh macam sehat, mudah-mudah rezeki, harta macam perlek, sumbangkan untuk akhirat. Jom yang akan mengalir. Yang tak ubah akan menjadi penyesalan yang begitu panjang. Gelewat Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Boleh lang Al-Jami' li Ahkamil Quran karena Imam Al-Qurtubi. Bahasa Bahoro gelewat Sayyidina Umar bin Khattab. Gelewat ada bakik perkuburan orang meninggal di Madinah, orang-orang haji dan umrah hinan di kubu di bakik. Waktu lewat Sayyidina Umar nang kebi salim ni Sayyidina Umar, assalamualaikum ahla diyar ahla dari qaumi mukminin. Salim sejahtera keron orang akan mati dengan izin Allah. Gepe dengar baik Sayyidina Umar orang-orang akan mati arwah ke jauh. Karena Sayyidina Umar sahabat Nabi, para wali-wali Allah. Sehingga hana pusyak itu gebi keramat li Allah, karamah. Kun Allah Taala dalam ayat Al-Quran, inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Dalam Quran tu cerita keramat. Tiba ente iro diperah dia orang hana keramat dapat teh. Dalam Quran nak cerita keramat, dah cerita di antaranya surah Ali Imran. Sekarang kitab khusus li Ibnu Abid Dunia ulama dan kitab Karamatul Auliya. Dalilna keramat tu di antara je. Dalilna karamah iaitu Maryam kan nabi kan rasul, hanya mak hidro nabi. Waktu masa gonya matawbid tinggal lang mihrab lang musalla Nabi Zakaria. Ketika Nabi Zakaria kali hina sabuh tabak makanan dari syurga. Hana soya intak kena dumpu makanan syurga. Getanya oleh Nabi Zakaria, min laki hadza. Dari panenyo, ku jawab min indi rabbi ada gejuk dari Tuhan. Maryam tema samanya yang karamah ke. Yaitu yang ke karamah peristiwa-peristiwa luar biasa yang hana tercerna, yang haik tak fikir ngakai. Yang ke karamah.
Maka Sayyidina Umar pun tegepi salim, gepa dengar pun urang yang ka mati ke jauh salim. Lalu gekun le Sayyidina Umar bak urang yang ka mati, horo arwah-arwah urang yang ka mati. Long kena pegah bacut haba kamu urang udip ke urang dron yang ka mati, iaitu amwalakum kat kusiman, harta yang dron minta 40 tahun kali bagi apa? Malah peperumah dron kabeh idah kali mengko lain tadi kerana laku baru punya. Kemudian harta kali bagi anak ron ka siapa tahu. Kemudian kun Sayyidina Umar aci ni pegah bacut atrahinan kena atrahino kenan kali long pegah. Maka bedah arwahnya mulailah bercerita, ya Amiral Mukminin, wahai Amiral Mukminin, ma qaddamna qad wajadna wa ma tarakna qad nadamna. Pu yang long pubut mata dalam dunia, pu semayang, pu puasa, pu sedekah, qad wajadna kalung tumai balasan ka gebala ahli Allah. Nyebit amalan yang tak pubut dalam dunia ka gebala ahli Allah. Wa ma tarakna qad nadamna. Yang long kubah hana long tumai pakai, long kubah long nyan yang rugo ke. Rupa ji harta tak kubah hana long tumai pakai rugo. Menyesal dalam mati. Maka mumpung hayat masih di kadung madan, bak surah kitanya na kemudahan rezeki, bantulah agama untuk roh dia kau untuk gok. Yang tinggal harta ada yang nak tajuk yang terakhir banyak hana yang mandung ke gok. Maka amalkanlah harta itu untuk kita sendiri. Nyo-nyo amalan-amalan yang disebutkan dalam hadisnya yang akan terus mengalir manfaat kepada kita nyo oleh mati, sebagaimana dalam kajian pertama penuh kenyo mantap tapi jai tak talom amalan-amalan yang lain hanya terbatas hanya terbatas siplu tetapi jai tak. Tapi di antara beberapa matan kitab atau beberapa teks hadis yang kalian sampaikan nyo di antara poin-poin yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dapat untuk sampaikan. Terima kasih banyak atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Jino yang kadang na yang kemuk temannya wate 5 minit lu persilakan dengan segala hormat. Ya. Ya. Termasuk bak kaya yang tak pula. Dalam kitab I'anatul Talibin Juzul He, dalam kitabul Waqaf, genukil perkataan Imam Jalaluddin Asyuti bahawa termasuk syajaratan bak kaya yang tak pula lagi katanya. Syajaratan yakhrusuha bak kaya yang tak pula. Termasuk bi'run, men yang takuh. Bak kaya yang tak pula kenicok bak ego kadang cik merelui. Tak pula bak kaya sangking rindang tarik urang yang merelui kau. Hana meceh merelui urang ada lemah apa je? Lemah kadang. Tarik dah urang idu imenung selama masa bisa mengambil manfaat untuk makhluk Allah. Khairun nas man tanfa'un nas. Orang yang paling baik adalah orang yang bisa memberikan manfaat kepada orang lain. Mohon idanya dileh hinan tadu. Makanya pernah ada sebuah kisah tentang sira urang yang udip miskin. Udip ko berat kat sini tinggal dalam kampung. Ketika udip dalam kampung, udip berusaha semayang berdoa. Tiba-tiba pada bawah kaya. Ketika kaya, pulau harta-harta jauh kota yang adu nasib untuk lebih baik. Ketika terus ke kota, ternyata mereka melupakan Allah. Hana li tinggal ke semayang, hana tinggal jabut. Akhirnya Allah menegur, ditegur oleh Allah Taala. Jadi nana semata wayang nana ke apa. Jadi akhirnya ditegur sakit anak minyak mono. Ternyata dia tidak mengambil pelajaran. Hana gicok pelajaran. Akhirnya meninggal. Kemudian istilah bahasa kitanya rumah-rumah pun kena gadai. Utang pojai, kendaraan serba kredit macam sebagainya kehidupannya no. Akhirnya pada bahoro rumah disita, kendaraan dicok, anak kau meninggal, draw sakit makit. Akhirnya mereka mengambil sebuah kesimpulan kemenan. Nyo tanya tegur dia Allah kerana dia lupa kepada Allah. Padahal masa duduk dalam kampung nyamun nah semayang tapi tak demen baca yasin li semayang. Tengok oli truk penuh katua kemenan. Baik tak mari hati tahu dalam kampung. Benda hornya dalam kampung. Bak kampung yang paling terpencil dengan bahasa lemplung dari hutang lah. Truk gede dalam kampung yang namanya tanya pegawai rumah geku sabah man. Geku sabah man kan kegak kera ke.
Kerana lu gekuh mon ge geduk tu. Geperak jambu nan balai tabah tu geduk dengan permah kata. Ternyata mulailah mereka bercocok tani, mana dengan inyan, mayang dengan inyan dumpu, minum dengan inyan. Ternyata Allah mampu mengembalikan harta, gepa kaya kembali oleh Allah. Bak pula-pula capri, pula-pula tomat, kaya. Akhirnya mereka kembali ke kota. Ke mana? Nyopeh dah balik long ke dia kota. Baik fikir dia dah pelung dari hutang, dah bayar mandum. Ternyata terus gedeh ulang kota. Akhirnya setelah terjadi sesuatu dalam Islam, mereka meninggal. Ketika mati, ketika dihadapkan azab kepada roh orangnya dalam kubur, ketika gemuk poh, ternyata hangga bipoh oleh Allah Ta'ala. Kan kerana le amalan ternyata geperah. Kerana naik kubah mon Tuhan apa jamun. Ketika geplung dia kata dalam kota ke kubah mon Tuhan dalam kampung no. Ternyata le konyan kubah mon Tuhan nyan itron gerujuk ya JWI. Urang ya BI lemo ke BI nganyan. Musafir ke piyo ke mana ngan iman nyan. Urang piyo ya tu semayang ngan iman Tuhan nyan icok manfaat liko. Ternyata geperah tu baik poh ji kerana naik kubah mon Tuhan sabo yang bisa mengambil manfaat. Ketika kepelemah amalan bawanya dua, nyu amalan yang tolong kah ikli ila kewo dalam dunia. Andai kata long tupu yang bermanfaat hanya tabah mon Tuhan ya betul long sungguh akal we aku terbeboh mon dalam dunia. Ternyata hana depan lagi dia tak ada ridha Allah yo hana depan. Ula bakaya ilai manfaat. Termasuk kubah mon juga ilai manfaat. Makanya mono jahidatat yang bisa mengalirkan manfaat setelah kematian kita nyu. Wallahu a'lam. Nah lain pernah? Dalam tabah kampung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan solusi apabila tertumai tempat maksiat. Mara'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, fa illam yastati' fa bi lisanihi, fa illam yastati' fa bi qalbihi. Tempat maksiat itu dalam tabah-tabah tempat ada pihak yang berwenang biadihi. Yang pertama sekali orang yang memiliki jah, dia sultan, orang yang memiliki kekuasaan. Karena tanya je ke pemimpin dalam sebuah negara, bukan hanya saja hal-hal yang mudah, termasuk amar ma'ruf nahi mungkar adalah tugas orang yang du syaukah, orang yang nak kekuatan ni lah. Bahasa dia mana? Nak maksi lah kampungnya nyopat kecil hitam mana hai ke? Pak kecil tinggal kejap abang peliti dengan kuramil sekarang. Memang hana mampu untuk lah kampung, tinggal ke pesapat anak muda, gehai perangkat kampung, hidih naik pegat tempat judi. Kiban jalan, maka dilakukanlah pendekatan. Jak lihat merupa nyobek beli mono dia urang kat doha-doha bek lilah lagi. Penasihat, hai patih malah pula-ula. Laporkan kepada pihak yang berwenang. Nyan tugas kita yang pertama sekali. Tidak boleh dia katanya main anarkis, tidak boleh. Oi kita bangkar ramai-ramai je dapat ramai-ramai itu tidak boleh. Tugas katanya putar tugas katanya nak kekuatan. Kita punya power, cegahlah dengan power. Apabila pemimpin apa kecil gonyan mampu, padahal gonyan menyopa kecil tukang cegah mengentikre pulpen. Ini satu contoh masih segar dalam ingatan kita. Hotel Alexis di Jakarta menaiki Anies Baswedan itu je anda mahal itakan tak kan cabut surat izinnya dicabut je tutup je. Omar nak beg ikut raya beg litinya nak saham di pola anda mau tahu pemimpin tutup sembong tengok. Artinya kekuatan. Bedah tanya tengku dia atuk. Ilikotnya nak baik nak saham gop. Tak dino. Tak pegahnya dah hana. Nya hana mana? Tugas katanya pucit. Urang yang hana jak kena dah beri kesadaran baik kerja. Adapun untuk mencegah kemungkaran itu harus memakai kekuatan bagi orang yang punya kekuatan. Pemimpin. Maka pemimpin akan ketanya tengok orang-orang umama dalam kampung tengok nak tempat barak judi, tempat pelacuran. Kecil ke depu. Nyok nak cegah mungkin ke cegah. Atau nak orang dalam kampung tengok nak sebuah tempat salon yang mempraktekkan salon plus. Atau bentuk-bentuk mungkar lain. Tak depu dia katanya. Nyok tak ada cegah mungkin seperti hantar bidu dalam kampung tengok memang nak
atau memang tak ujak, tak tegur, atau mungkin terlaporkan tapi dia hendak permun apatis, tidak mau tahu bah mana gini, urus duduk akan ditanggungjawabkan, akan geleket tanggungjawab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nyo je ke pemimpin kan tukang uruh-uruh peng BLT mentang tukang usai kubut geci cap dah boh kabare cap li tebi lepeng anggaran, tebi peng program, tidak seperti itu saja. Termasuk apabila dalam kampung nak mungkar wajib. Urang kampung hana beut wajib gemita tengku oleh pemimpin dalam kampung bubuh kena. Du dengan perangkat kampung tanya hai. Kampung tanya kiban ka pendidikan agama kiban ka. Urang nak kat semayang merasa hana beut ada bergerak beut kiban ka. Hana cip minta cara kiban cara yang beut berdedang dalam kampung. Oma urangnya hang kerja menyo tengku tok ya yang jauh. Oma urangnya hang kerja menyo tengku jauh biang tok. Media berbagai macam cara yang namanya masyarakat harus baik. Yang benar. Jadi tanya baik sekadar duduk mentau. Harus ikut ambil andil. Jangan tanya dengan Allah kullukum ra'in. Menacit terhadap takalan dan kemungkaran. Cegah. Itanya mampu. Rakyat budak tengok rakyat hana mampu. Tanya cuma bisa memberi masukan. Tapi punya orang yang nak kekuatan, artinya yang no power, hana terima masalah. Apalagi umpama kelas yang paling raya bupati, yang lebih semangat lah cegah mungkar. Raya long sekok, kapolres di bawah haji, anggota polres di bawah, dam ramil di bawah haji, nasat pol PP lo, nawiha lo, pulpen tak kait krek. Coba panggil mereka, kita buat sidak, inspeksi mendadak. Ini kita lihat di situ ada kemungkaran. Kok bisa tidak dicegah? Saya kasih waktu 3 kali 24 jam. Kalau enggak saya mutasi kalian semua. Iya dikrek, sehingga enggak ada aju. Yang menang pemimpin yang tanya harapkan. Tapi kan yang terjadi di realita di lapangan kan menang. Malah terkadang nataham lohinan. Yang jaga masalah. Maka ini bukan pemimpin yang baik. Bagi kitanya rakyat apa yang kita lakukan. Yang kita lakukan adalah tahap yang kedua. Punya mungkin fabilisani, nasihati, cegah dengan lisan. Orang yang belum terkontaminasi ajak supaya tidak terpengaruh. Orang yang ubah banyak lom, iaitu dengan hati. Orang le salah kaprah dalam membenci maksiat dengan hati, orang le salah kaprah. Betulah dalam kitab Irsyadul Ibad ila Sabila Rasyad karangan Syekh Zainuddin Al-Malibari, penjelasan masalah amar ma'ruf nahi mungkar. Membenci maksiat dengan hati itu membutuhkan karenah tanda. Itu yang mana contoh? Nah, orang ini pehah aurat, menampakkan aurat itu mungkar, buat nagot. Itanya hana mampu tak cegah mungkar tersebut. Yang nak mampu ngati. Kiban maksud mencegah mungkar dengan hati terhadap kasus orang pelemah aurat. Caranya mencegah mungkar dengan hati adalah abusan bermasa mukalah dengan dia. Bermasa muka. Paling kurang baik dia adu tak janji. Yang makna kita benci maksiat dengan hati. Nyo hana ilong kau benci kurang pelemah aurat. Iliko hendak tanya ada bapa. Ilong naruh cegah mungkar dengan hati. Kiban jalan, lalu benci dengan hati. Tapi ura-ura, pada tak ura-ura, menyo tinang yang muka mi hana palai dia belah. Hina sampai belah mi. Bapa pegang sampai, paling benci ku ilong. Tapi mi suruh dia ke hina sampai payu. Jadi hana tertuai antara duduk. Jadi cegah mungkar dengan hati pi ada tanda. Apa bukti engkau benci kepada dia? Benci kepada maksiat dia. Buktinya adalah aku menjauhi dia dan aku bermasa muka dengannya karena dia tidak mengerjakan perintah Allah. Nyan baru nyohana benci sekali latih tapi ura-ura ngejih ngon hana lain. Nyokan tulis ke. Jadi demikian. Wallahu a'lam bishawab. Dasar bahasa ahnya dosa. Allah berfirman dalam Al-Quran surat nomor 17. Wala takul lahuma uffin. Uffin. Wala takul lamnya lam nahi dalam ilmu gramatika bahasa Arab. Lam nahi bermakna larangan. Takul fi'il mudhari' yang majzum, jangan kamu katakan lahuma kepada kedua orang tuamu uffin. Dalam ilmu gramatika bahasa Arab, uffin itu dinamakan dengan isim fi'il.
Satu lafaz kata benda yang bermakna kata kerja. Lafaz kata benda yang bermakna kata kerja. Makna ahbuno yang dimaksud dengan di situ kan mutabakah, bukan lafaz itu yang dipermasalahkan, iaitu lawazimuhu yang selazim dari itu. Maksud Allah Ta'ala menurut pemaparan ulama-ulama tafsir, jangan kau katakan bermakna janganlah kamu enggan mengerjakan perintah orang tuamu. Baik tatu hati, baik tamu tutu gata tanah rumah tak gerentak, baik tabli, baik dapoh. Artinya jangan melakukan sebuah perbuatan apapun bentuknya, perbuatankah, ucapankah, sikapkah, yang dengan itu semua menyakiti hati orang tuamu. Termasuk nanti kewajiban tanya ke orang cik. Terkadang kan menyolang hukum kajian hukum fikih ko ya tu. Meno ya tu. Contoh. Urang cik ke tanya, geyu cerai perumah ke tanya. Apakah menyuruh kedai ke leah nyai long hana galak go perumah kah? Ka cerai kedai. Kita yang ligak pada tanya. Kipan hukum cerai perumah yang geyu cerai leah tu. Karena iah ke tanya hana galak ke perumah ke tanya. Pandangan hukum fikih. Kutulis dalam kitab Nailul Awtar karangan Asy-Syaukani rahimallahu taala dalam juz yang ke-6. Umar bin Khattab na anak agam dua buah. Sabah Ubaidillah, sabah Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar nyo na perumah. Yang Umar bin Khattab hana galak ke anaknya. Ke perumah anak ke. Lalu Umar bin Khattab memerintahkan kepada Abdullah bin Umar kaceri ke deji. Hangga patih le Abdullah bin Umar. Artinya dia masih mencari cara. Hangga patih. Akhirnya berkali-kali giyu gak lapor kepada Nabi. Ya Rasulullah, muna. Gehoi Abdullah bin Umar anak Sayyidina Umar diku Umar bin Khattab. Pukul Nabi, talikha. Ceraikan dia. Oleh gedengar Nabi dukang yu geceri. Gebeki mana keputusan dia agaknya kan keputusan dari Nabi. Sehingga Imam Syaukani dalam Nailul Awtar menyebutkan dalam juzuk yang ke-6 bahawa tekedi yah katanya setelah mendapati sesuatu yang tak baik dari permohonannya tekedi riu yang fardhuin hukumnya dalam satu pendapat. Fakat karena bagian dari mentaati dua orang tua. Kai fikir, ai dah fikir ya. Artinya nyan riu, man menyolak yang riu pun tanya. Karena kewajiban mentaati dua orang tua luar biasa. Luar biasa. Tanya nama dengan iyah tu, katakanlah tanya dilahirkan dari dua orang tua yang kafir. Dengan izin Allah pandai ajak Islam lah kita mualaf. Mak dengan iyah matang kafir. Allah Ta'ala menyebutkan Al-Quran, wa in jahadaka an tusyrika bi fala tuti'huma. Jika dua orang tuamu itu mengajakmu untuk mengkafiri ku kepada Allah, menyomak ngayahkah ipakatkah dipakat kata untuk kafir, fala tuti'huma, baik sedar kepada Allah. Lantas apakah kerana hana wajib sedar kepakat kepada kafir je tak berlaku galak-galak tu? Gelanjutkan pada ujung ayat, wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, tetapi berlaku baiklah engkau di dunia kepada keduanya. Mak ngayah tu orang kafir, pujuk tak ok dia tu tidak boleh. Kelima ada yang kafir, nya tak bloknya dia ambil hadatif dosa dia. Nya kau urus dia arung mai tamangin, mak dia kafir. Wajib hukumnya. Gepegah yang gak-gak yang hana melanggar dengan agama katanya, walau dia kafir wajib mentaatinya. Tatuk hati kau yang kafir, tapi takkan barang kapu dosa besar. Cuma apa lagi yang sabuh agama katanya? Dum yang beda agama. Kenapa kan? Hinan li Allah kan getinjau masalah agama, tapi getinjau jasa kebaikannya. Allah hikayat dalam Quran kebakan wahnan ala wahnin wa fisaluhu amin. Dia telah ketika mengandungmu wahnan ala wahnin, semakin hari semakin lemah. Ketika ke kandung kata haurah lemah. Wa fisaluhu amin, dan paling kurang dia menyusukanmu 2 tahun.
Sehingga apabila itu sikret tutur sabuh but yang menyakiti dua orang tua, itu masuk dalam cakupan wala takul lauma uffin wala tanharuma. Baik kata tu ati. Jadi nyan kan yang maksud, nyan yang lebih menyo kan kan aja masalah. Artinya jangan idak, jangan sakiti orang tuamu. Yang dimaksud ini. Ya. Apabila bunuh berarti setelah goknyan alasan goknyan betul, karena Umar bin Khattab kan sahabat Nabi bro, sehingga goknyan kan gedepu teh yang god dan teh hanagot. Artinya alasan ni syariat, harus alasan syariat, be alasan pribadi, harus alasan yang memang betul lah agama. Seperti mana tanya nak permoh tanya galak buah tu dan galak ayah cikak ayah bertanya ayah tanya gedepu atuh nan dua orang mata hanapan karya tu kai laki ceriroi. Kemudian imato tanya sansan lagi mak tanya. Kemudian iji kudika tanya hana galak ya pegah-pegah pada tangga kekurangan dia gedepu lah ya katanya. Gekun yang bermokah aja pakai ke. Kita yang pegah air malah kita mai dengar leyah katanya, i pegah air katanya bagok. I pegah air katanya bagok. Lalu datang kita yang lihat yang usah pegah si Polan dan keselidiki memang betul iji nak pribadi galak ya cerita-cerita ayat suami. Lalu bedah orang syik tengok ke pegah kapingat permoh ke bedah tengok pingat berkali-kali tapi hana mubah malah semakin dah pingat makin parah hingga je karu. Maka digedi geyu liah katanya kacere gede. Menurut pendapat Imam Syaukani itu wajib mentolak, bagian dari berbakti baik. Nyan maksud alasan syariat. Cuma memang mantang mampu lagi tanya untuk tak perbaiki, tak masalah. Ya, lagi benar. Jadi bukan alasan pribadi apa? Alasan syariat. Alasan syariat dibolehkan. Wajib ditaati. Ya, lagi benar. Urun silun jamaah bu rahimakumullah. Jadi yang kenyan mantang ilebut tanya malanyo. Terima kasih banyak atas segala perhatian, lagi atas segala kekurangan dan kejanggalan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al hadza jam'ana jam'an marhumah wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'sumah. Sallallahu wasallam ala sayyidina wa maulana Muhammad